Hare Krishna. Sudama Prabhu. Hare Krishna. Yes. Sashiburi. Yes. Okay. Hare Krishna. Yes, I am hearing Islam Hare Prabhu. Krishna. Hare Okay, Krishna. Mataji. Yes. Hare Krishna. Thank you. So, could you please start? Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Vallabha Girivaradhari Gopi Jana Vallabha Girivaradhari Yashoda Nandana Vrajana Ranjana Nandana Vrajana Ranjana Jamuna Tira Vanachari Jamuna Tira Vanachari Jai Radha Madhava Kunja Bihari Radha Madhava Kunja Bihari. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Narayanam Namaskritya Naram Chaiva Narottamam Devim Sarasatim Vyasam Tato Jayam Udirayet. We're reading from the Srimad Bhagavatam, Canto 7, Chapter 5, text number 2 and 3. I'll begin with the translation of text number 2. Prahlad Maharaj was already educated in devotional life, but when his father sent him to those two sons of Shukracharya to be educated, they accepted him at their school, along with the other sons of the Asuras. All I hear is wind. Sudama Prabhu, please you mute your microphone. Yes, now okay. Somebody translating? Yes. Matsumura Prabhu? Matsumura-san. Yes, hi. お願いします。Translation for 752. I already read the English, Matsumura-san. If you'd like to go ahead and read the Japanese translation. Yes, I will read Japanese. Thank you, Prabhu. Wait a moment. Okay. 第2節日本語訳です。プラフラーダ・マハラージャはすでに献身奉仕の教育を受けていましたが、父親がプラフラーダの教育のためにシュクラーチャーリアの2人の息子のもとに送ったときに、シュクラーチャーリアの息子たちは他のアスラの息子たちと一緒にプラフラーダを自分の学校に受け入れました。The end of the translation. Text number 3. Yatatra guruna proktam. Yatatra guruna proktam. Shushuve nupapatacha. Shushuve nupapatacha. Nasadhu manasamene. Nasadhu manasamene. Swaparasad grahashrayam. Svaparasad grahashrayam. Translation. Prahlad certainly heard and recited the topics of politics and economics taught by the teachers, but he understood that political philosophy involves considering someone a friend
and someone else an enemy, and thus he did not like it. 第3節翻訳です。プラフラーダは確かに教師たちが教えた政治学や経済学の話を聞いて暗唱しましたが、政治的哲学ではある人を友、そして他のある人を敵と考えることに関わるものと了解したので、政治学が嫌いでした。The end of the translation. Report by His Grace Vaisesika Swami Prabhupada. Politics involves accepting one group of men as enemies and another group as friends. Everything in politics is based on this philosophy, and the entire world, especially at the present, is engrossed in it. The public is concerned with friendly countries and friendly groups, or enemy countries and enemy groups. But as stated in Bhagavad Gita, a learned person does not make distinctions between enemies and friends. Devotees especially do not create friends and enemies. A devotee sees that every living being is part and parcel of Krishna. Mamai vamsho jiva bhuta. Therefore, a devotee treats friends and enemies equally by trying to educate them both in Krishna consciousness. Of course, atheistic men do not follow the instructions of pure devotees, but instead consider a devotee their enemy. A devotee, however, never creates a situation of friendship and enmity. Although Prahlad Maharaj was obliged to hear the instructions of Shanda and Amarka, he did not like the philosophy of friends and enemies, which forms the basis of politics. He was not interested in this philosophy. プラブパーダによる解説です。政治はあるグループの人たちを敵と考え、他のグループの人たちを友と考える。政治はすべてがこの哲学が基礎で、特に現在は全世界的にその哲学が支配的である。一般人は友好的な国と友好的なグループ、あるいは敵国と敵対するグループに関心があるが、バガバットギーターに学問のある人は敵と友人の区別をしないと書いてある。特に献身者は友人と敵を作らない。献身者はすべての生命体をクリシュナの一部であると見る。故に、献身者は友も敵もどちらをも平等にクリシュナ意識にしようと教育して努力する。もちろん、無神論的な人たちは純粋な献身者に従おうとしなくて、献身者を自分の敵だと考える。しかし、献身者は友好的な状況や敵対的な状況を決して作らない。プラフラーダ・マハーラージャは、シャンダとアマルカの教えを聞かなければならなかったが、政治の基本を形成する友と敵の哲学が嫌いだった。彼はこの哲学に興味がなかった。The end of the purport. Om Jnana Timirandusya Jnananjana Shalakaya Chakshurun Militam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasari Gaur Bhaktivinoda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Gaur Premanande Hari Hari Bo. So in the word for this verse, この節の単語の意味のところでは、we see that Shanda and Amarka, who are the Shukracharya's sons, シャンダとアマルカというシュクラチャーリアの息子たちのことが書かれています。these are referred to Guruna by the teachers, plural. He had these various teachers. で、グルナーというのは あらゆる教師のことを指します。And Prokta means instructed. They were instructing him in a certain way.
で、プロクタというのは、指示する、指導するという意味で、あらゆる意味で、指導者という意味です。And Shushrave, he was hearing everything they said. で、シュシュウェイと、みんなが言いますが、And Anupapata means that he would recite it back. In other words, they would give him quizzes and he would say back to them what they had said. アヌパターというのは、その彼らが言ったことを復唱し、尋ね、繰り返すという意味です。But na sadhu manasa mene means that sadhu means good and manasa means by the mind. で、サドゥマナサメネというのは、サドゥ、excuse me, could you please? Sadhu means good. サドゥというのは、良いという意味で、And manasa means by the mind. マナサというのは、心でという意味で、Mene means considered. メネは、考慮する、熟考すると。And na means not. で、なというのは、ないという意味です。So it means that he didn't consider what they were teaching to be very good. つまり、彼は、彼らが教えていることを、いいとは考えなかったという意味です。It's called asatgraha or bad philosophy. アサックラーハというのは悪い哲学という意味です。And he didn't like it. 彼はそれらが好きではありませんでした。So the teachers were telling Prahlad about how to defend himself in the material world. 教師たちはプララダマハラージにどうやって自分の身を守るかということを教えました。And also about how to make friends with people who could help him get ahead materially. そして、どのように友を作って、そして物質世界で生きていくかということを教えました。This is the business of politicians. というのは、つまり、これは政治家の仕事です。And also businessmen. そしてビジネスマンの仕事です。When I have a material desire and I have an interest in enjoying the material world, もし私が物質的な望みを持って、それらを楽しみたいと思うときには、and I'm also afraid of losing what I have, 持っているものを失うことを恐れます。it's necessary for me to have the help of friends. そして、友を持ち、その友に助けられることを望みます、求めます。And I also try to protect myself from my enemies. そして自分の敵から自分自身を守ることに関心を置きます。But this is based on an illusory thought. ですが、それらは、幻想の考え方によるものです。Because actually, I'm not part of this world. なぜならば、私は、この世界の一部分では本当はないからです。And I do not own anything in this world. この世界で、私自身が持っているものなど一つもありません。Basically, I'm dreaming that I have some position in the world. この世界で、何かを持っているということをただ夢見ているだけです。Therefore, in the Sri Upanishad, it is said, で、シュリ・イーショーパニシャッドには書かれています。Tena tyaktena bunjita. We should accept things which are clearly set aside for us by the Lord. テーナ・テャクテーナ・ブンジタというのは、なんであれ、主によって、与えられたものを好意的に受け入れるべきである。And we shouldn't try to control or own other things.
そして、その他のものをコントロール、しようとするべきではない。In the Gita, Krishna says, Yadricha labasantushto. One should be satisfied with those things that come of their own accord. ギータにはこう言われています。私自身にところにやってくるものだけを受け入れるべきである。And in all circumstances, one should be aware that everything is controlled and owned by Krishna. そして、すべてのものは、クリシュナによって所有されて、クリシュナがすべてを持っているということです。All the things that we have in this world 私たちが持っているものはすべて come to us by the grace of Krishna. クリシュナの慈悲によって、恵みによってもたらされたものです。And we're meant to use them in His service. ですので、主への奉仕に使うべきです。So just like a teller at a bank. それはちょうど、tell the bank? A teller, a cashier at the bank, he counts all the money. 銀行の ATM のようなものです。But he never thinks this is my money. 銀行マンは、もうお金を扱っていても、それらが自分のお金であるとは考えません。Someone may hand him $1 million, million yen, 10 million, 100 million yen. 100ミリオン円、いくらでしたっけを、もしその人が手にしていても、自分のものであるとは考えません。But that cashier never becomes attached. で、銀行マンはまた、自分のものであるということで、それに執着することもありません。Because he's detached, he doesn't think the person who gave me this 100 million yen is my friend. で、そのお金が自分の友人が自分にくれたものであるとは考えないからです。And if someone comes and withdraws 100 million yen, he doesn't think this is my enemy. で、もしその銀行から、大金を引き出した人がいたとしても、その人は自分の敵であるとは考えません。Because he realizes that I'm only doing my duty, my service. なぜならば、自分の仕事として、そのことをやっているだけだからです。タッパスミにまたお願いします。So, when we consider that I have some that I own or control things in this world. Nanamurti, you're doing fine. Do you want to keep going? Yes, but I have to wake up my daughter. Oh, okay. Tapasvini, are you ready? Okay, I will continue. Okay, I see she's there, but she's still on mute. Yeah. So maybe she's not there. Okay, I will continue. Will be okay. Yeah. Okay, sorry for that. Please. Also in this world, I may have many plans. で、また、私はいろいろな計画を立てることでしょう。There are two kinds of plans. で、その計画には2つの種類があります。So plans for my own happiness in this material world. この世界で、自分自身の楽しみのための計画。These kinds of plans will cause me misery. それらの計画というのは単に自分自身の苦しみを作り上げます。And in trying to execute my plans, I will have to make friends and I'll have to make enemies. そして、自分自身の敵から自分を守って友を作るために一生懸命にならなければならない。For instance, in my hometown here in California, 例えば、私の近所カリフォルニアでは、there's a street, and on the street there are many shops. 私の地元の町では、
たくさんの地元の商店があります。So I noticed that there's one shop that sells clothes for people who do yoga. で、ある店では、ヨガをする人のための服を売っている店があります。And then somebody else opened a shop right next door selling clothes for people who do yoga. で、その隣でもまたヨガの人のために、服を売っている店があります。オープンしました。And then one more shop opened up. そしたらまた、もう一つの店がオープンしました。These people are thinking, I want to make money by selling my clothes. で、服を売ることによってお金を儲けたいと人々は考えています。And somebody else has the same plan. で、他の人もまた同じプランを持っています。And they begin to compete against each other. そしたら競争が始まります。And because one store is doing better than the other, で、ある店は他の店よりもよくやっている。one person becomes happy and the other person becomes sad. で、一方が幸せで、一方が悲しむ。But those who are invested in pleasing the Lord, ですが、他の人たちはクリシュナの主を喜ばせるために、何かをしている人たちは they're not affected by loss and gain. 何かを得たり失ったりすることに影響されることがありません。They do their duty to the best of their ability. そういう人たちは、自分に課された義務を精一杯やるだけです。But they're not concerned with the ultimate result. 究極的な結果については関心がありません。As long as they do the best they can, 自分にできる範囲の精一杯をやっているからです。they know that the result is up to Krishna. それらの結果についてはクリシュナに委ねられているということを知っています。Tapasvini, are you there now? Because Anandamurti has to go. ハレクリシュナ、またnot yet. Okay, I will. Yeah, okay. So, Prahlad Maharaj was already detached from the idea of enjoying the material world. プララーダ・マハラージは物質世界を楽しもうとするそういう欲望からすでに解放されていた魂でした。He had no desire to enjoy anything here in this world. 彼はこの世界で何かを楽しもうとする望みは一切持っていませんでした。Therefore, when his teachers instructed him about how to enjoy the material world, he thought it was not a very good instruction. ですので、彼の教師たちがこの物質界で、いかに楽しむかということを教えようとしましたが、それらの教えであるとは思いませんでした。And interesting in this verse and purport, で、この、解説と説で面白いところは、we find that although Prahlad was not interested in his school, 学校です。プララーダ・マハラージは教えられたことに興味がなかったということです。still he was obliged to stay in school and listen to his teachers, Shanda and Amarka. ですが、シャンダとアマルカの話を聞くために、ちゃんと学校に行って、話をちゃんと聞いていたということです。So many of us have taken to the life of Krishna consciousness. Can you say again, please? Yes, we are those devotees who are listening today. They Yeah. are devotees. They're interested only in pleasing Krishna. Yes. 今、ここでクラスを聞いているデボーティたちは、クリシュナを喜ばせるために、この話を聞くこと But に at the same time, they may be obliged to associate with those who are not devotees. I see the Tapasvini is ready, I think. Yes. お願いします。Onegaishimasu. Yoroshiku onegaishimasu. Thank you, Anandamurti. Fantastic.
Thank you. Thank you so much. Sorry that I just say it again. Hare Krishna, Tapaswini. Yes. I was saying that the devotees, even though they only want to please Krishna, they may also be obliged to work with and listen to materialistic people. で、そうやって献身者は献身者同士のことを聞くのが嬉しいですけど、しかし、同時に、そうじゃない人と話すこと、それも感謝をして話をします。This is the way the material world works. 物質世界はそのようにして動いています。As soon as we accept a material body and we come out of the womb into this world, で、物質的な体を得て、この世界に来た途端に、we're set on a particular track and we have to follow it. で、どうしてもその従わなければならないその場面というものに強制しておかれるわけです。But at the same time, when we become Krishna conscious, we also have to do our duties in Krishna consciousness. また同時にクリシュナ意識においても私たちはしなければならない義務というのが課せられます。So we can take the example of Prahlad Maharaj. ですからプラダ・マハラージの例に習います。Although he had no interest in enjoying the material world, 物質世界に従うということに興味はないんですけれども、still he did what he had to. He stayed in school because he was a little boy and his father made him go to school. でもプララーダはそれでも子供でした。そしてお父さんに言われた通り学校に行く。それも従わなければならなかったんです。At the same time, he went on cultivating Krishna consciousness. で同時にしかしクリシュナ意識も培っていきました。And he did the best he could to instruct others about Krishna consciousness. そしてクリシュナ意識について周りにも広めるように全力を尽くしました。So we can do this also. ですから私たちだってできます。And we should also not feel very bad that I'm obligated to do so many things I don't like to do. ですから自分の嫌なこともやらなきゃいけないということにそんなに、悲観することはありません。So as long as we cultivate this knowledge and understanding that everything belongs to Krishna, で、この、知識、すべてはクリシュナのものなんだという知識を培っていくと、and as long as we align our plan with Krishna's plan, そしてクリシュナがなさっている、セットされているそのプランというものに従っていく限り、then we can become freed from the misery of the material world. そうすれば物質世界の苦しみというものから解放されることができるんです。And this is stated in the Shri Upanishad. そのことはシューシャウパニシャットにも書かれています。Kurvan eveha karmani jijiva shakshatam samaha evam tvainanyatetosti karma lipitenere. The Shri Upanishad said, if you work in the spirit of serving Krishna and think that everything belongs to him, で、シューシャウパニシャットは書かれています。すべてのものはクリシュナのものだと、そういうことを信じて、そして、クリシュナに仕えていくならば、then you won't be affected by the karma in this material world. この物質世界のカルマというものの影響を受けることはありません。And you can go on living for many, many years, being untouched by the material modes in nature. そして物質世界の自然というものに侵されることなく、何年も何年も生きていくことができます。So we can take great strength from Prahlad Maharaj, who's just a little boy. ですから、わずか幼い小さな子供のプララだからどうか私たちも強さをもらいましょう。That by staying fixed in Krishna consciousness, そしてクリシュナ意識にしっかりと固定して、we will be unaffected by the modes of material nature. そうすれば物質世界というものに影響を受けることがないんです。And that the Lord will protect us in all circumstances. そしていかなることがあろうと、神が、クリシュナが私たちを守ってくださいます。And this is as one develops this mentality, このメンタリティを培っていく人は、this is called faith. で、信念となります。Shraddha Shabde Vishwas Kahe Suridra Nishchoy Krishna Bhakti Koila Sarva Karma Krita Hoy. This faith means that just by depending on Krishna, I know that all good things will come. で、信念というのは、クリシュナに身を委ねていれば、すべてが良いことが起こると信じることです。Depending on Krishna doesn't mean you quit your job.
で、クリシュナに任せる、身を任せるということは仕事を辞めるということではありません。It also doesn't mean that you don't have to take medicine when you're sick. また病気の時に薬なんか飲まなくてもいいということではありません。It doesn't mean that you don't try to protect your children. で、自分の子供を守らなくても大丈夫ということではありません。It means you do the best you can in all these circumstances. それはいかなる状況にあろうとも全力を尽くすということです。But you depend on Krishna for the outcome. しかしどうなるか結果、それはクリシュナに任せるということです。And you consider that your main duty in life is to go on serving Krishna no matter what the circumstances. でいかなる状況にあろうと、自分のやるべき主なる仕事、それはクリシュナに委ねることである。And now I'll take some reflections or questions. さあ、ここで、皆様の感想、質問などをお受けしたいと思います。とか、ミュートを外して何でもコメントを言ってください。Hare Krishna. Hare Krishna, Ananta Gauranga. Gauranga Pranam. Dhanyavad. About the point that you mentioned lastly, like depending on Krishna means doing whatever possible in the circumstances. But, I want to ask one question about the corporate life. Like when we are doing the job or work, anyone does the job, we have to face several situations like politics, corporate requirements. So doing service is one thing, but when we live in corporate world, to maintain our position, to maintain the status in the corporates, we have to go through this politics and some things. So is it I think in Arjun also has to go through all these things during the battlefield. So when we do the corporate world politics and all, is it okay, or there we just depend on the situation to drive us? ちょっと待ってくださいね。先ほど、クリスチャンに清さに命じられるということは何もしないということではない、やるべきことをやらなきゃいけないということでしたけれど、その奉仕、仕事をしていく上において、いろんな協力もしていかなければならない。自分のポジションというものを仕事とか守るためにも、ポリティクスというのはあると。で、アルジュナも戦場で自分の仕事を任務を任せたということは、いかなるその状況においては、ポリティクスというものも、そのポリティクスの意味が私いまいちわからないんですけど、ポリティクスというものをあっていいんですかということ、それでいいですか、アナンタさん。So in the Srimad Bhagavatam, we find that one is expected to do one's worldly duty until one develops a full taste for hearing and chanting about Krishna. シーマダバータムでは、その聖なる皆を唱えることに、愛着を覚えるようになるまで、やるべきことを実行していかなければならないと書かれています。Tavat karma kurvita na nirvidyete yavata matkatashra vanadava shadayavan jayate. This Bhagavatam says, Tavat, until that time that you have fully developed your desire to hear and chant about Krishna, もうクリシュナのことに聞きたい、そして唱えたいということを完全にそういう望みを持つことができるようになるまで。You have to go on doing your karmas very expertly. で、自分のカルマというものをうまく完全にこなさなければならない。And in the case that you're a businessman or a politician or you work in the corporate world, で、あなたがそのビジネスマンかもしれない、そして、その政治家かもしれない。you may also have to be expert でそれにおいても、長けた熟練しなければならない。in order to keep your job. その仕事をうまくやっていくために。
I was talking to, there's a devotee who's a senator from Hawaii. セニターって何ですか？ What is セニター？ She's a high-ranking politician. 何かとっても高いその政府のなんか仕事、政治家の方でしょうか。そういう方、女性の方と話していました、ハワイで。She grew up as a devotee. Her name is Tulsi Gabbard. トロシー・ギャバーという方のお名前です。その人はディボーティーとして生まれ育った方です。So she has to work with many politicians. で、彼女はたくさん政治家の人と仕事をしなければならない。And at the same time, she goes on chanting Hare Krishna. 同時に彼はハレクシナを唱えています。And while she has the chance, she also teaches people in the political world about Krishna consciousness. で、政治的な方向で、クリシュナ意識を教えていくことが必要となることもあります。So when you do your corporate job, sometimes you have to say yes sir, no sir, and answer people according to what they need to hear. ですから仕事的において、その相手と状況によっては、イエスを言わなきゃいけなかったり、ノーと言わなければならないこともあるでしょう。So externally you may agree or disagree according to the circumstances. その状況によって受け入れたり受け入れなかったり。But internally you're thinking that I'm only just doing my duty externally. しかし、内面では私はただ自分の任務を遂行しているだけだと思うこと。I'm ultimately not attached. で、私はその結果には全然究極的に執着をしていないと。And when the time comes, Krishna will come and get me. そして、時間が時が来れば必ずクリシュナが私のことを連れて行ってくださるんだと思うこと。Just like our Satyadev Prabhu. 例えば私たちのサチャデーブ・プラブがいい例です。I watched him for 20 years doing his job. 私は彼が仕事をしているのを20年間見てきました。It was a very difficult job. 大変困難な仕事です。Sometimes he didn't sleep for 3 days. 例えば3日間まるで寝ないこともありました。And whenever I'd meet him, he'd tell me about the horrible scenes that he would see, people in accidents. で、会うたびに、人々が事故に遭って、もう本当にすごい凄まじいような状況にある。そういうことを話してくれました。But he did his job and he went on chanting Hare Krishna. けれども彼は自分の仕事をし、そして、唱えていました。And one day his job came to an end. で、ある時、その仕事が終わりになりました。He retired. そしてリタイアしました。And now he just chants Hare Krishna. で、今はハレクシナを唱えています。Now during different portions of our life, we'll have different obligations externally. で、その人生において、その時とその場所によって、やらなければならない義務というのがあります。And when the appropriate time comes, those obligations will just stop of their own accord. そして、ある時が来れば、それらの義務というのは終わりになります。And it will become very obvious that that particular duty is finished. その特定の義務というのが終わったということです。So all the time we should be preparing. だから常に私たちは準備していなくてはなりません。And then we can go on chanting Hare Krishna. そうして、ハレクシナを唱えていきます。We can also use whatever expertise we've gained from doing our worldly jobs. で、また、その自分の仕事に関して、やらなければならないこと。Even in our retirement. 例えば、リタイアしたとしても、to expand Krishna consciousness. それは、クリシュナ意識を広めるためにしなければならないことがある。Of course, we can do that also even before we retire. もちろん、リタイアする前にもやることが可能です。I hope that answer helps. この、答えで、助けになればいいんですけれども。And now let's see, Tapasvini, if there's any more reflections or questions. はい。どうぞ他の方で何か気づいたこと、感じたこととかありましたら、どうかマイクミュートにしてお願いします。ハレクリシュナ、アナミキです。今日はプララーダ・マハラージが、偉大なディボーティーだったけれども、そして、政治学が嫌いだったけれども、先生たちの言ってるその、楽しもうとする物質世界で楽しもうと、
いかに楽しむかっていう教えが嫌いだったけれども、関心はなかったのに、ちゃんと毎日学校に行って、静かに先生の言うことを聞いて、先生の話を聞くために、そこに座っていたっていう、その彼の、自分の子供だから学校に行くっていう義務を全うしている、そこが、一つ興味深いところですってクラスでおっしゃったんですけれども、そのことが心に残りました。で、さっきの、そこまでお願いします。She was impressed that Prada was a little boy, and although he didn't like the politics or he didn't like to or what teacher was teaching him, but still because he was a child and sitting in a classroom is his duty, so he just listened to the teachers was teaching. So, yes. はい。それと、今のコメントの中で、仕事をしないといけなかったり、何かその義務を果たさないといけなかったり、カルマを全うしないといけなかったとしても、それがいつか終わりが来て、でもずっとクリシュナ意識を広めるっていう、伝えていくっていう、そういう仕事はずっとしていかないといけないっていうところが、すごく印象に残って、で、その自分自身が、今仕事をしながらでも、クリシュナ意識の奉仕ができるっていう機会を与えていただいていることに、とても感謝しました。ありがとうございます。Also, in the comment, the answer to the comment said that even we have duties, business or whatever duties, but it will be end. It will be end, and then also at the same time we're having duties, but at the same time we also have to do the service in order to spread the Krishna consciousness, and we have to keep doing that. And then now I have a job, work to do, but still I also get the opportunity to serve. So I really appreciate that. That's what she said. Oh, thank you for that comment. ありがとうございました。Yeah, and also in the Gita, Krishna says that you can't even maintain your physical body without working. You have to work. で、バーテギターの中でも言っています。仕事をしなければ自分の体を維持することもできない。And also, people who don't have a full taste for Krishna consciousness, if they stop working, what will they do? で、まだ完全にクリシュナ意識に味わいを持っていない人が仕事を辞めて一体どうなるでしょうか。They just fall into the mode of ignorance. ただ、無知の意識に陥るだけです。So it's a better plan to go on working to maintain your body and at the same time cultivate Krishna consciousness. ですから、体を維持するために働き続け、そして同時にクリスチャン意識を培っていく。これがいいことです。That will be successful. それが成功につながります。And the right time will come if you continue preparing yourself, then you'll be able to take full advantage when the time is right. そして、時期が来れば、このようにずっとやっていけば、必ずクリシュナ意識の全うする、そういう時がやってきます。Prabhupada got the instruction from his spiritual master when he was a very young man. プラッパーダはとても若い時にご自身の精神指導者からインスピレーションをもらいました。But Prabhupada said, I couldn't take full advantage of it until I was 70 years old. けれど、プラッパーダは70歳になるまで、そのグルの教えを完全に満たせなかったと言っています。But all the time, he was preparing himself. でも、いつもずっと準備をしてきました。When he had his business, he invited the devotees from the Gaudiya Math to come to his house. で、ビジネスをしていた時にも、ゴーディアバットからディボーティーの人たちを家に招きました。He gave donations to help the mission. そして、その仕事、その奉仕のためにお金を差し出しました。And later, when he was a Vanaprastha, he looked for ways that he could do service. そして、バーナプラスタになった時、自分にできる奉仕はないかと探しました。And he was always meditating on how to execute the order of his guru.
どうやったら精神指導者の言われた指導のもとにそれを担えるかと、叶えられるかということをいつも考えていました。And it wasn't always clear exactly how we should do it. でどうやってするかということをはっきり分かっていたわけではありません。But he kept trying and was very sincere about trying. けれど、誠実に何とかやろうと努めました。And then, of course, Krishna made so many arrangements. ですから当然、クリシュナは様々なアレンジをしてくださいました。And of course, even Prabhupada went through many hardships. プラパダだって大変な思いをたくさんされました。So this lifetime will be a mixture of many different kinds of experiences and obligations. ですから、この物質世界には様々な義務、やらなければならないことが混ざっています。But one thing is very sure. でも一つ、とても確かなことがあります。No matter what situation you're in life, この人生でいかなる状況になろうと、if you go on chanting Hare Krishna, ハレクシナを唱え続ければ、despite whatever problems there are, スパイ、no matter what problems you have, いかなる困難があろうと、and whatever things come, you consider it Krishna's mercy. 何であろうと、クリシュナの時期である。If you just live out your life with that mood, このムードで、続けるならば、with that attitude, that's the right attitude. それが正しい、姿勢です。Then you'll go back home, back to Godhead. そうすれば必ず神の王国に帰ることができます。This is spoken in the verse, Te anukampam susumikshamanu bunjane vatmakritam vipakam, hridvagvapurvir viradam namaste jiveta yomukti pade sadayabhak. This verse says what I just said. この今のおっしゃったこの説の中に今の意味があります。So Japan is a very busy place. 日本というのはとても忙しいところです。And the work is very demanding. 仕事はとても固い決意を持たなければやっていけません。But because you're all chanting Hare Krishna and listening to Srimad Bhagavatam, しかし皆さんはハレクシナを唱え、そしてシューマダバーガトも聞いています。and because you take everything as Krishna's mercy, whatever comes to you, そしてどんなことが起ころうと全てはクリシュナの慈悲なんだということを信じています。then you all get to go back to Godhead. そうすれば神の王国に帰ることができます。You are liberated souls. 皆さんは解放された魂です。So don't worry. ですから心配しなくて大丈夫です。Just try to help others go back to Godhead too. ただ他の皆さんも神の王国に帰れるように手伝ってください。Because they need to have a connection with Krishna. なぜならみんなクリシュナとつながることが必要なんです。Especially through Bhagavad Gita and the holy names. 特にバガバッドギータ、そして聖なる皆においてつながることが必要です。And the association of devotees. そして研修者との交際も必要です。Om Tat Sat. I thank you all very much for taking your valuable time to sit and listen to Srimad Bhagavatam. 今日は皆様ここに座って、そしてシューマッドバーガトムに耳を傾けてくださってありがとうございました。I feel very happy to see you all again, even if it's just on this little screen. このスクリーン上ではありますけれど、また皆様とお会いできてとても嬉しいです。And I'm overwhelmed with gratitude for all the hospitality that you showed to us while we were there. そして私たちがそっちに行った時に皆さんが本当に歓迎してくださったホスピタリティに感謝いたします。Although I'll be working here in America and Europe and a few other places, 私はアメリカ、ヨーロッパ、いろんなところで仕事していますけれども、my heart will be in Japan and I'll be counting the days until I can come back. 私のハートは常に日本にあり、そして次に来日できる日を指折り数えています。Gaur Premanande Haribo. Could everyone please come off mute and say Hare Krishna? どうか皆さんミュートを開けて、そしてハレクシナと言ってください。ハレクリシナ。 Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Vanchakalpadrubhascha Vaishnavebhyo Namo Namaha. Vaishnavinda ki jai. Gaur Premanande Haribo. ありがとうございました。アナンダさん、須田さん、ありがとうございました。ありがとうございました。助かりました。ハレクリシナ。